Ҫав вӑхӑтрах республикӑри тӗш тырӑ культурисене ҫӑкӑр нӑрри тапӑннӑ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн республикӑри филиалӗнчи специалистсем пине яхӑн гектар лаптӑка тӗрӗсленӗ. Кӗрхи тата ҫурхи тулӑпа урпа уйсене Кузька нӑрӑ ернине палӑртнӑ. Кӑҫал ҫак сӑтӑрҫӑна ӗрчеме ҫанталӑк лайӑх. Специалистсемпе Комсомольски тӑрӑхӗнчи хирсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе курчӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнчи специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак хурт-кӑпшанкӑна пуҫласа 2005-мӗш, 2006-мӗш ҫулсенче Елчӗк тата Шӑмӑршӑ районӗсенче тупса палӑртнӑ. Унтан вӑл ытти района сарӑлса ҫитнӗ. Ҫамрӑк нӑрӑсем кӗрхи культурӑсен тӗшши тулнӑ вӑхӑтра ҫӗр айӗнчен тухаҫҫӗ. Маларах тухсан вӗсем шурут ҫине вырнаҫаҫҫӗ, кайран тырӑ ҫине вӗҫсе ӳкеҫҫӗ. Ытларах ырашӑн ҫемҫе тӗшшипе, кӗрхи тата ҫурхи тулӑпа, урпапа апатланаҫҫӗ. Куҫ кӑнӑрри 13 миллиметр тӑршшӗ, сарӑ хӑмӑр тӗслӗ. Унӑн ҫӑмартисем шурӑ тӗслӗ, 2 миллиметр диаметрпа. Личинкисем сарӑрах, ҫӑмхах, 13-35 миллиметр таран ҫитеҫҫӗ. Куҫ кӑнӑрри икӗ ҫул аталанать. Вӑл халь ҫӑмарта хурса хӑварсассӑн ун личинкисем икӗ ҫултан тин пулса ҫитеҫҫӗ. Ҫав личинкисем ҫӗр айӗнче 25-30 сантиметр тарӑнӑшӗнче пурӑнаҫҫӗ. Личинкисем культурӑсен тымарӗсене имеҫҫӗ, вӗсене касса сиен кӳреҫҫӗ. Куҫ кӑнӑрри ҫӑкӑр пучахӗсем ҫине ларса ҫиелти тыр пӗрчисене ӗмеҫҫӗ тата ҫитменнине хыҫалти урисемпе шӗкӗлчесе ҫӗр ҫине тӑкаҫҫӗ. Ҫавӑн пек вӗсем хӑйсен личинкисем валли апат хатӗрлесе хӑвараҫҫӗ. Комсомольски районӗнче те Куҫкӑ нӑрӑ тапӑннӑ уйсем пур. Кӑҫалхи ҫул нӑрӑ Куҫкӑ тупӑнчӗ пирӗн ҫӗрсем ҫинче. Пирӗн кӑна мар пулин те ытти хуҫалӑхсенче те пур. Ҫавӑнпа ӗҫ нумайланчӗ ку ҫул. Эпир акнӑ вӗсене тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш апрель уйӑхӗнче. Виҫӗ эрне шӑтмасӑр выртрӗҫ, сивӗсем пулчӗҫ, юр та ҫуса пачӗ. Ну, тухӑҫӗ питӗ лайӑх. 55 центнер ҫине шанса тӑратпӑр. Ҫӑмӑрлӑсем ҫурӗҫ, тырӑсем начар пулаҫ тесе шутламастпӑр. Малтанхи Хурт-кӑпшанкӑсем тухнӑ вӑхӑтра сивӗрех ҫанталӑк тӑнипе тырӑсене шӑтма кансӗрлемерӗҫ. Тата пирӗн ку кӑҫал ытти ҫулхи пек мар, жук куҫкӑ тухрӗ. Вӗсем сӗре нумаях мар, анчах та вӗсемпе кӗрешме тивет. 82 нӑрӑ пӗр тӑваткал метр лаптӑкри культурӑн тухӑҫне пӗтерме пултарать. Ҫак хурт-кӑпшанкӑ ӗрченӗ чухне тыр-пул тухӑҫӗ 20-30, тепӗр чухне 50% таран чакать. Енчен те пӗр квадратный метрта пилӗк штукран ытларах пулчӗ пулсассӑн хими препарачӗсемпе ӗҫлеме сӗнесшӗн. Хӗррисемпе хими, хими обработкисем тума сӗнесшӗн 100 метр таран. Ҫавӑн пекех тыр-пула вӑхӑтра тата кӗске хушӑра пухса кӗртни те ҫӑкӑр нӑрри кӳрекен сиене палӑрмаллах чакарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Семен Антонов.